Hello, mbuo muoz-doic gorx-youz. Yie Bienh Wuonh Seng haiz longx hnyouv haic aqv, haiz longx hnyouv haic, maaih hnyouv qaqv tengx mbuo Iu-Mienh gorngv hoqc mbuo mienh siang-nzaangc oc. Yie korv-fiqv duqv deix, duqv hietc buonv. Yie longc buonv liuz aeqv, wuov deix maaih siec, mangc gaax haaix dauh nyei fu'jueiv, guaav-fun, gauh-faqv, haaix dauh oix hnamv hoqc mbuo nyei mienh zaangc aeqv, mbuox yie oc. Gaax yie, gaax njang hnoi, dorh mingh mangc gaax mbu'ziex dauh mienh longc liuz gorngv mv nzengc nor, yie zuqc maaih nor, haaix dauh longc korv daaih. Gorngv mbuo zungv mv gaengh maaih deix, oix longc mbuox yie daaih korv-fiqv bun mbuo. Yie gox aqv, hoqc yaac mv haih, doqc yaac mv duqv aqv. Yie laengz zoux puoqv bun mbuo muoz-doic gorx-youz nyei fu'jueiv, guaav-fun ziex dauh, maaih hnyouv hoqc nzipc mbuo nyei zong-zei hei douh. Faanh duqv mbuo hoqc duqv naaiv mbuo nyei Iu-Mienh siang-nzaangc daaih liuz naaic, zoux hnyouv yaac zoux duqv oc. Yie hnamv daaih yie mangc, koi mangc gu'nyuoz maaih ziex nyungc lamh longc nyei mbuo nyei waac yiem ninh gu'nyuoz buonv sou nzengc aqv. Mbuo zuotc duqv buonv sou daaih liuz nor, mbuo sorv haih fiev fienx bun doic, haih gorngv hoqc jienv mingh, maanc hoqc jienv mingh, hoqc sipv mienv ni, zoux sai zoux doc ni daaih duqv aqv oc. Mbuo lunx nyei baan naaic, hnyouv nziaaux longc hnyouv hoqc, hoqc taux duqv oc. Haaix dauh mv nqemh oix nongc mbuox yie, yie daaih korv-fiqv bun. Yie mangc liuz aqv, yie daaih hoqc mv haih aqv, gox aqv, hoqc yaac mv duqv aqv. Yie laengz bun hnyouv qaqv meih mbuo muoz-doic gorx-youz nyei fu'jueiv guaav-fun ziex dauh hnangv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh mangc oc.